Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Dâ' ka sadhâjâna para al-mukarramun, wabil khusus para habaib sebagai dzurriyyatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ulama, para kiyaè sebagai penerus perjuanganna Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus Syekhuna Al-Walid Al-Murabbi Hadratus Syekh Kiai Haji Abdul Muhaimin Abdul Bari, wal Habib Haidar Al-Idrus sè dâri Sorbhâjâ, wal Habib Ahmad bin Abdurrahman Ba'ali, bân sadhâjâna para habaib, para kiyaè, para majelis keluarga Pondok Pesantren Darut Tauhid Enjelan sè ta' bisa èsebbhut tong-sèttong asmana, malar moghâ beliau sadhâjâna èparèngna lanjhâng omor, èparèngna sehat wal afiyah, èparèngna kakowadhân è dâlem abimbing abâ' dâ' ka jhâlân sè èkaridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Kepala Desa Panggung, Taman Sareh, bân apa dinna' rè? Bâru. Karena Enjelan ka'dinto bâdâ tello' kepala desa, è ka'dinto maso' ka Panggung, masjid ka'dinto dâjâna maso' ka Taman Sareh, pas è tèmor ka'dinto maso' ka Bâru. Dhâddhi Enjelan ka'dinto abhuco tello', kepala desanya tiga. Malar moghâ sadhâjâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngna sehat è dâlem alaksana'aghi tugas sesuai sè èkasokanè Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami atas nama majelis keluarga Pondok Pesantren Darut Tauhid Enjelan, Sampang, Madura, pertama matorraghi mator sakalangkong sè bânnya' dâ' ka sadhâjâna sè hadir, dâ' ka para habaib, para kiyaè, para asatid, para undangan, para ulama, jhughân sè hadir sè lakè' bân sè binè', mator sakalangkong sè bânnya' atas rabuna ajunan, jhughân dâ' ka sè awal-juwal nèka. Nèka mon sobung sè awal-juwal ta' rammè kèya. Mangkana ghulâ mator sakalangkong jhughân dâ' ka sè ajuwal, kaamanan, sè ajâgâ, mator sakalangkong sadhâjâna. Malar moghâ sadhâjâ rabuna ajunan adhâddhiyâghi kebahagiaannya kita è dhunnya bân akhèrat kalabân cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena pecintanya Nabi Muhammad adalah orang yang paling jauh dari sompegghâ dhunnya. Dari sompegghâ dhunnya. Orèng pecintanya Nabi Muhammad adalah orang yang paling jauh dari sompek bân ta' nyaman è dhunnya. Walaupun è dâlem keadaan apapun, selagi kita asambung ka Nabi Muhammad, maka tidak ada rasa sompek bân tidak ada rasa sengkah. Ghulâ sè apantuna ta' bisa. Dhâddhi los-lorosan bhâi la. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè duwâ' mator nyo'on sapora dâ' ka sadhâjâna sè hadir, manabi nemmo kakorangan, kata'saèyan è dâlem menyambut rabuna ajunan. Karena kami yakin ajunan ke sini bukan datang ke bangunan, bukan datang ke tanah, bukan datang ke dekor, bukan datang ke acara, tapi jenengan ajunan sadhâjâna rabu neng tempat ka'dinto, tojjhunna èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barusan, Masya Allah, Al-Habib Ahmad bin Abdurrahman Ba'ali hafidhullah ta'ala ngibâ parasana abâ', ngibâ atèna abâ', sèngghâna abâ' ka'dinto kadhiyâ ngabbher. Kadhiyâ abâ' ka'dinto malayang, kadhârina asyik asholawat dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mator sakalangkong bân nyo'on sapora, manabi bâdâ kakorangan è dâlem menyambut rabuna ajunan, bâdâ kata'saèyan menyambut rabuna ajunan, baik sè lèngghi è ka'dinto, è ka'dissa' sadhâjâna, nyo'on sapora, manabi kita belum bisa maksimal aladinan para tetamu, orèng-orèng sè rabuwâ untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Mator nyo'on sapora sè bânnya'. Untuk kong-langkong terakhir, bâdâ pangumuman untuk para santrè. Manabi santrè lakè' lagghu' bâliyâ, palèmanan, maka bâlina èngghi ka'dinto bilâ? Hari Ahad. Manabi santrè binè' karana palèmanan ghellâ', maka bâlina hari Sabtu èso'ona ampon dâpa' ka pondhuk. Manabi santrè lakè' karana lagghu' palèmanan, maka bâlina èngghi ka'dinto hari Ahad. Èngghi, dinah èmot dâ' ka bu-dhâbuna sala sèttongnga ghuruna abdhina, mabâli pon ana' tepat waktu ghânèka termasuk atrakat. Termasuk ghuruna abdhina ka'dinto adhâbu, mabâli ana' neng tepat waktu bâliyân pondhuk ghânèka termasuk nerakatèn ana', termasuk atrakat. Karana abâ' ghi' kerrong, ghi' amolodhâ polè abhâreng bi' na'-ana'. Tapè sè jelas, para tan-tarètan sadhâjâna, kita minta dâ' ka Allah, pertemuan malem samangkèn malar moghâ mabhunga'a ka Nabi Muhammad. Amin ya rabbal. Sè nyombhâng sadhâjâna mator sakalangkong, bân malar moghâ ètarèma. Nyombhâng para wali murid sè nyombhâng, baik ka'dinto sè hadir, nyombhâng pamèkkèran, nyombhâng lako. Subhanallah, sakalangkong dâ' ka para padekoran, dâ' ka sadhâjâ sè ka'-ngangka' lampu nèka, nèka malemma sampè' kol 2, kol 3 sè alako. Tanpa bâjârân, tanpa pangaterro obâng, tapè sadhâjâna kèng polana aladhina ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sè èso'ona malar moghâ mabhunga'a ka Nabi Muhammad. Amin. Malar moghâ mabhunga'a. Nabi Muhammad ta' kalèp dâ' ka bâto sè ngolok salam ka Nabi Muhammad. Èriwayataghi kalabân Al-Imam Muslim neng kètab Sahihèpon, bahwa Nabi Muhammad ka'dinto adhâbu dâ' ka Sayyidina Ali. Karana è bâkto ka'dissa' Nabi Muhammad, è bâkto ghi' nè'-kènè'en, è bâkto ghi' dhâ-ngodâna, ghi' ta' dhâddhi nabi, Nabi Muhammad manabi è Mekkah ka'dinto, para tan-tarètan, sebelum pindah ka Madinah, sebelum bâdâ Al-Qur'an toron. Nabi Muhammad manabi alomampa neng seddhi'na Ka'bah, otabâ neng gang, neng jhâlân-jhâlân neng Mekkah, sadhâjâ bâbâtowan, sadhâjâ kaju ngolok salam ka Nabi Muhammad. "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Bân ka'dinto bânnè koro coma èpèrèng sareng Nabi Muhammad, tapè èpèrèng kalabân bhârengnga Nabi Muhammad. È bâkto ka'dissa' Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sapopona sè èkala' manto sareng beliau. Nabi Muhammad adhâbu ka pala seppo, ka pala bâdâ è Madinah. Nabi Muhammad adhâbu ka Sayyidina Ali, "Engko' la adzkuru hajaran." Engko' ghi' enga' dâ' ka bâto sè ngolok salam ka engko'. Abdhina sadhâjâna hadir ka ka'dinto, son yangka, sowara kabbhi, tola'al badru sadhâjâna, malè Nabi Muhammad ta' kalèp dâ' ka bâ'-abâ'ân, para tan-tarètan. Amin ya rabbal. Ghânèka sè arep, karana abâ' ta' bisa ngambuwâghi bhâjâng. Abâ' ta' bisa ngambuwâghi pasa. Abâ' ta' bisa ngambuwâghi ponapa. Sè bisa abâ' kèng polana ngambuwâghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Karana mabhunga ka atèna Nabi Muhammad ghânèka sè èarebbhâ abâ'. Tapè palèng penting sè termasuk mabhunga ka Nabi Muhammad èngghi ka'dinto. Napa? Rukunnya para ummatnya Nabi Muhammad. Na'am wallah. Orèng sè ta' aghâbây acara maulid. Ta' toman aghâbây acara maulid. Tapè neng Rabiul Awal orèngnga sabellunna atokaran samangkèn nyapa, ta' sokerran, ambu sè asoker. Ghânèka maulid palèng rajâ mongghu Nabi Muhammad. Orèngnga sabellunna maulid, orèngnga ghellâ' ka'dinto lèsanna kotor, atèna bâji' kapadâ ommaddhâ Nabi Muhammad. Neng bulân Rabiul Awal, orèngnga atèna èpabersè. Sadhâjâna ajhelling dâ' ka ommaddhâ Nabi Muhammad, ghânèka sè paddhâng ka Nabi Muhammad. Nèka palèng rajâna maulid. Bân nèka sè palèng èkabhunga mauliddhâ menurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka, terutama neng zaman samangkèn nèka, para tan-tarètan, kita dipecah belah, èpabingung kalabân dunia media sosial. Èpecah belah. Na'am, wallah. Kaulâ atas nama keluarga Pondok Pesantren Darut Tauhid Enjelan, Muhammad Abdul Bari bin Abdul Muhaimin bin Abdul Bari, manjheng neng malem samangkèn atas nama keluarga Enjelan akan mengatakan bahwa Enjelan Darut Tauhid tidak akan pernah melepas cintanya kepada para ulama dan para habaib. Dan kami mengakui selama-lamanya, dan ini yang saya ambil dari Al-Walid Hadratus Syekh Haji Abdul Muhaimin. Bân abana èpon Hadratus Syekh Haji Abdul Bari. Sè ka'dimma Hadratus Syekh Haji Abdul Bari ngala' dâri Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, mempunyai keyakinan bahwa habaib adalah dzurriyyatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita saksikan kalabân mata, kadhi ponapa amolja'aghina Hadratus Syekh Al-Walid Abuya Abdul Muhaimin Abdul Bari dâ' ka para habaib sadhâjâna ka'dinto ngaonèngè. Hadratus Syekh Haji Abdul Bari abdhina mèreng dhibi' dâri beberapa alumni. È bâkto beliau ngajhâr, kemudian bâdâ orèng neng masjid ka'dinto. Beliau bâkto ngajhâr, bâdâ orèng ajhuwâlân mènnya' è lowar, èdina'aghi ngajhârrâ. Èdina'aghi pangajiânna, polana nemmonè bâdâ orèng ajhuwâlân mènnya' sè ternyata ka'dinto èsèyom dâri bâuna, èngghi ka'dinto dzurriyyatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân beliau ngala' dâri ka'dimma? Hadratus Syekh Haji Abdul Bari, alumni bân pesantren dâri Hadratus Syekh Haji Hasyim Asy'ari. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari sè nanem cinta habaib dâ' ka atèna Hadratus Syekh Haji Abdul Bari. Èngghi, kalau kita lihat sejarahnya, bân ka'dinto bisa dibuktikan bahwa pertama kali ketika Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari makompol para ulama di Surabaya untuk membuat Nahdlatul Ulama, setelah beberapa tahun kemudian PCNU pertama kali yang dibuat oleh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari adalah PCNU Jombang. Lihat di sejarahnya, di mana beliau aghâbây PCNU Jombang pertama kali. È dâlemma Al Habib Muhsin sebagai dzurriyyatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mustasyar adalah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dan Al Habib Muhsin Assegaf, bân itu ada di sejarah Nahdlatul Ulama. Salastarèna ka'dinto, abdhina parcajâ'â dâ' ka TikTok. Salastarèna nèka bâ'-abâ'ân parcajâ'â dâ' ka YouTube. Salastarèna nèka bâ'-abâ'ân parcajâ'â dâ' ka essèna Facebook. La wallah, abdhina andi' sè lebbi molja. Can rèng Madhurâ, monga tompeng mèlè bânnè, mèlè tana. Mon nèka bânnè butèr, tana nèka. Ma' èpèlèya. Mèlè bâlikèr, monga tompeng mèlè bâlikèr. Bânnè mèlè butèr nèka, mèlè. Nah, wallah, para tanto. Kita è ka'dinto, alhamdulillah, kita cinta ke para ulama, semuanya. Semuanya kita cinta kepada para ulama. Bân kita cinta dâ' ka para habaib, bahkan kita cinta semuanya dâ' ka para ummaddhâ Nabi Muhammad. Karena sadhâjâ ummaddhâ Nabi Muhammad pastè aghâdhuwân tètèsanna Nabi Muhammad. Pastè. Sadhâjâna sè hadir ka'dinto, sadhâjâ è budi sè awal-juwal, marè èdu'aaghi sareng Nabi Muhammad. Masa kita nyalèya orèng sè marè èdu'aaghi sareng Nabi Muhammad? Hah? Ca'-ngoca'na orèng sè la marè èdu'aaghina Nabi Muhammad, dâ' remma nèka carètana. Ngako cinta ka Nabi Muhammad, tapè ca'-ngoca'èn orèng sè la marè èdu'aaghi sareng Nabi Muhammad. Sè èkapèkkèr kalabân Nabi Muhammad sabellunna adhingghâl omor, "Ummati, ummati." Sèra ummati, ummati nèka? Ajunan sadhâjâ. Sè awal-juwal nèka sadhâjâ. Sè nanem bhâko samangkèn, ghânèka sadhâjâ ummaddhâ Nabi Muhammad. Sadhâjâna bâdâ è attassa cèthagghâ abdhina, karena mereka ampon èdu'aaghi sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ akidah akadhi ka'dinto èghibâ ka patè. Amin. Bân abdhina ngadhebbhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân andi' keyakinan, cinta dâ' ka sadhâjâna ummaddhâ Nabi Muhammad, wabil khusus para ulama, wabil khusus dâ' ka para habaib. Amin ya rabbal. Ka'dinto pamator, nyo'on sapora sè bânnya', mator sakalangkong sadhâjâna. Malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ènjhâlân èparèngana istiqomah. Bân sadhâjâna para pondhuk-pondhuk ka'dinto èparèngana istiqomah sadhâjâna. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto pamator, nyo'on sapora sè bânnya', nyo'on sapora sè bânnya'. Manabi abâ' bâdâ rasa sombongnga bân bâdâ rasa riya'an, nyo'on sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kong-langkong kita doakan Sayyidina Al-Walid Abuya Hadratus Syekh Haji Abdul Muhaimin malar moghâ èparèng lanjhâng omor. Sadhâjâ keluargana beliau, rajina, pottrana, kan-ponakanna, pecintana, santrèna, malar moghâ èparèngana sehat wal afiyah bân èparèngana barokah. Amin. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Dina acarèta bân ka'dinto ghâbây. Ghâbây napa nyamana? Èghâbây ngen-angen ka bâ'-abâ'ân. Kan Syekhuna Al-Walid Abuya, 1-2 minggu sebelum ka'dinto, èonjhâng hadir dâ' ka acara Haula Habaib neng Sorbhâjâ. Teppa' ka'dissa' malem Ahad. Sabto ghulâ ghu manggil abdhina. "Ham, bâ'na hadir dâ' ka Haula Habib." Abdhina ta' èonjhâng, Buya, bân dhâggi' malem aghâdhuwân acara neng lowar. Oh, iyâ. Ajunan rabu, Buya? Enjâ', engko' lesso kabbhi. Karena sebelum ka'dinto beliau miyos, manabi ta' sala dâri pas arè Ahad, pas nginep neng ka'dissa', neng Pasuruan ka'dissa'. Napa-napa sebelum abdhina kalè. Marè ka'dinto asar, beliau manggil abdhina. "Kasokan ponapa, Buya?" "Engko' sè berangkat ka Sorbhâjâ." "Bâdâ ponapa ta' rabuwâ?" "Enjâ' ko' ka Sorbhâjâ. Engko' ta' nyaman pola nyonjhâng habaib. Sebagai na' potona Nabi Muhammad, ko' ta' nyaman pas hadir ta' èonjhâng." Saporana, Pak. Padahal onjhânganna ngangghuy kertas. Koro ngangghuy undangan. ta' rabuin dhibi', kèng atèna beliau saka'dinto. Lem-malemma beliau hadir, kalabân lesso pon hadir. Kalagguna dâpa' ka Injilân, acarèta beliau bhunga. Arapa, ponapa bi' cè' bhungana lastarè sobbhu, ajunan biyasana ghi' istirahat langsung ka, bhunga ko' malemma long-polong bân na' poton Rasulullah bân para habaib cè' bhungana ko'. Marè nèka bâ'-abâ' nyarèya ulama polè. Nyarèya orèng polè. Salastarèna bâ'-abâ' nèngalè akadhi ka'dinto. Akhlakka beliau dâ' ka para na' potona Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Falyakul ma yakul." Ngèrèng sè atorna, sè nyalèya, sè ca'-ngoca'na, èatorè, èatorè. Abdhina aghâdhuwân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sadhâjâna bhâkal ngadhebbhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.